fue un error técnico, era allá. Vamos. Chicha, se comieron otra salchicha. Nos quedamos con unas salchichas chiscos, lastimosamente, porque los perros se comieron la otra salchicha. Hola amigos, ¿cómo están? Hoy nos van a acompañar a hacer una fogata. Para hacer la fogata vamos a necesitar los palitos para poner las cosas que vamos a hacer, marshmallows y salchichas. Y si se preguntan dónde vamos a hacer la fogata, vamos. Aquí. Fue un error técnico, era allá. Vamos. Era aquí. Lo único que vamos a necesitar para la fogata es leña. Estamos con la fogata. Vamos a hacer perro caliente. Ya está poniéndose buena. Muy buena. Ya casi vamos a empezar a poner los marshmallows o malvaviscos. ¿Cómo le llaman? Malvavisco. ¿Qué dice usted, Sara? ¿Marshmallows o malvaviscos? Malvaviscos. ¿Tú qué dices? Porque son viscos. ¿Marshmallows o malvaviscos? Yo digo que son marshmallows porque así nos criamos diciendo que eran marshmallows toda la vida, entonces para mí siguen siendo marshmallows. Sara, una historia de terror. No, gracias. Desde que estamos aquí, pues, ve, la luz ya está apagando. Estamos observando. Bueno, las estrellas no, porque no hay. Se comieron otra salchicha. Nos quedamos con unas salchichas chiscos, lastimosamente,
porque los perros se comieron la otra salchicha. El Entonces nos perro quedamos de con los Carita. palos. Nos tocó comer fresas con queso. Dios mío, pero ¿Y ustedes qué van a comer? bueno, yo voy separando esta salchicha para mí. Ahorita préstame los palitos. Limón y sal, pico, Ya están listas las salchichas. Pa- Mira, pasar la sal. ¿qué tal? Saluda, Osla. saluda. Y esta es nuestra fogata. No falten los perritos, pero La salchicha no colocada aquí. no así, como uno quiera. Yo creo que haga rápido, entonces lo voy a hacer. Eso no tiene Yo ciencia. creo que es más como lo había colocado ahorita. Así no creo que queme mucho. ¿Para qué me va a quemar? Hacia allá. Me gusta que quede bien ahorita. ¡Upa! Dígame, perrito, tal. ¡Ush! Espera que ya casi está. ¿Qué tal me cayó la salchicha? ¡Ay, niño! Ah, no. Ay, qué horrible. Ya no asiste ni uno. No, no, Entonces, un chazo lo arrebaté. Di, corre Es allá. que ellos me ponen en el mero, me ponen a un ladito o se ponen así. Porque si te la pones en el mero, en la mera llama, se queman y no quedan tan buenos. ¿Sí? En el coche. Con razón sabe aún. Te digo. Es que cuando quedan así solamente se queman. ¿Sabes soplárselo? Ah, no, pero ¿Por qué? Epa, tomen sus fotos porque es como un tistosco. hoy un sapo, un sapo, Papi, ¿dónde? un sapo. Ahí, le voy a brincar, se la presa. ¿Dónde? Mentira. Ay, papi, usted es envidioso. Yo me miré algo negro. Era un sapo, o sea. Ay. Pero no han salido. Oh, ay. Perdón, Sopla, Tel. sopla. Alguien que sopla.
Algo es algo, papi. ¿Por qué no le hace con ese cosito chiquitico? Quedó color Sara. ¿Esto me dio? No como mi salchicha. Mire. Mi salchicha quedó formada. Parece que tuviera tumores. ¿Qué hiciste tu palito? ¿Te pongo a hacer una? ¿Te pongo a hacer una? Tengo miedo que te... Piensa, tengo miedo. Tengo miedo. Ya se está pasando porque ya empezar de... Ah, que si te estás dando, mejor dicho, como los dioses. Es donde le estás quemando. Ja, usted no sabe que lo que sabe una salchicha así. Papi, ya la rica. ¡Qué rica! ¿Mm? Tiene que enterarla bien. ¿Qué rico? ¿Qué rico? ¿Qué dices? ¿Más arriba? Mírela cómo quedó. Deliciosa. Mírela. Male. Dale, male. Mmm. Mmm. No la tenga quieta. ¿Me ayudo? Ay, no, papi, hagamos guerra de salchichas. La primera salchicha que me pierdo. Sara, mire cómo quedó mi salchicha. Le voy a dar la oportunidad que la pruebe. A ver. ¿Pero está muy caliente? No, ¿Qué no? pruebe. Pero la tragó toda. Toma. Ay, ¿en qué creía? A ver, papi, usted pruebe la mía. La lleva No, esa bastante está bien. cruda todavía. Chile. ¿Cruda? Sí. Entonces... Pero así en punto medio es que es rica. ¿Mm? En punto medio es que es rica. Y de ahí en... No, ya topan. y. Bueno, amigos, así es como quedó la fogata. Estoy disfrutando mucho de la fogata y voy a disfrutar con mi familia. Ese fue todo el video de hoy y así quedó mi salchicha. Bueno, me la va. Bailemos 3D. Ay, se puso bravo. Sople, Sara. Sople. Por favor. Ya, ahí, ¿cierto? Sí. No, más. Eso, más, duro. Epa, vean. Diga, ush. Sara sabe soplar, vea.